Wala watu ma le whaalalo se o tātou lau tū. Ao, moli atu li sālu tātou tina. Wau nei le toi tū ma le ola. O le whatua tua mai a te au. E ui lava ina oti. Ai ola lava ia. O tangata ola uma o e whatua tua mai a te au. E le oti lava e o i le whawa vau. Aua le atua tu vale o tau loto. Ia o tau whatua tua i le atua. Ia whatua tua mai foi a te au. E tele me no foi le maoto o lo tama. E le mawhaia e le oti. Po le ola. Po angelu. Po alii. Po e malolosi. Po mea i nei o na po. Po mea atali. Po le maualunga. Po le loloto. Po se tasi mea na whaia. E le mawhaia e ia mea o na whaatea e se ina mai tātou. I le alofa o le atua. O lo ia ke riso Iesu. Lo tātou woli. A wai le aiso tātou e ola mo i lava. E leo ti foi se tasi mo i lava. A wā a whai tātou te ola. Tātou te ola mo le li. Pe a whai e oti mo le li. O le nei, te ola, te oti tātou. O te ngata o le li i tātou. A wā o le mea leo o maliwa i ke riso. Ma ua toi tū mai ai. Ma ua soi fuai. Ina ia whaia o ia mali i e wa oti atoa ma e ola. Lau sunga i taitai o saunga. Lau sunga i toina. O le sa leo o tātou tina. O lona toi saunga.
mea ia lo whatau wā. E whai nusi o i pai au le kare sia i mākuto toi nei. O toi hina. Sina pensione māro mō. Sina whai whiau. Tuki mo ta māri mari pai au le kare sia. Mākuto ki o mwalofa, mātalo whana. Mono, mas pai au lo tō wāinga. Talofa suafu no malu tatu o Yesu Kristo. Talofa foi ni wo o ni paanga e aso papele. O Paulo mangafa tatua tau se. E o Paulo talofa. Whaitauina tus paia, tusi filfilia mai le whengenga tuai, Samuelu muamua lonu taupu muamua, o le au whaitauina mai le whaupu e sifurma le iwa, se ia whangata mai le whaupu e lua sifurma le tolu. Our reading from the Old Testament is taken from the book of 1 Samuel chapter 1. I shall be reading in Samoan from verse 19 to verse 23. Whaafonga maia I awhionga pa ia le tātou tua. Wa lātou tutu I tai au lava, ma lātou tāpua I luma o lea li. O lātou whai atu lea, ua o le lātou whale I rama. Na I loa le kana I hana la nāwā, ua manatu fo I lea li I a te ia. Ua o iona aso na toa I hana, ua whanau mai le tamatane. O ia wha ingoa ia te ia, o Samuelu. O wha pē ia, a wāna o wha tonga le ri I mo ia. O alua le tangata leo le kana malona a inga uma e whai le taulanga le ri. O le taulanga e whai tausanga, ma le mea na ia tauto ai. A ua le alua hana, a wāna ia whai atu I lana tane, se ia te tama ma le susu, ona o molia I lea o ia. Ia I loa o ia I luma o lea ri, ma ia nofu ai pēa langa. Ona whai mai leo le kana lana tane ia te ia. Ia e whai ane mea te loto iai. I nā nofo ia, se ia te o ia ma susu. Tau lava ene ia wha taunu uina lea li I lana fionga. Ona wha muli ai leo le whine, ma wha susu I lana tama se ia te o ia ma susu. Mai le whenga fōu. Tusi na whamawina le vingelia o tusi e luka. Rona mataupu mua o te whaitawina a whaupe tosu mareiwa se whangata mai le whās fulma le lima. Vingelia na whamawina e luka tau mua whaupe tosu mareiwa whangata mai le whās fulma le lima. Ua tūlai Maria I o na aso Ko whātere wawe atu I le atu maunga I le tasi a ai o iuta. Wa ulu atu foi oia I le whale o Sakaria, ma alofa atu ia Elisabeta. Ko whalonga mai Elisabeta I le alofa o Maria, o na o sosua I le o le tama I lona manawa. Whaatu muina foi Elisabeta I le nganga paia. Ua alanga ia, o leo tele, ko whaapea mai. Amuia oi whiwhine, amuia foi le a whanau mai I ate oi. Pe whape whea foi le nei mea. Ina wa saule tina o lo wali I a te au nei. Whao ta foi, wo o mai le leo o lo walofa I o utalinga. O na sosoa I leo o le tama I lo manawa ma le oli oli.
Manuia foi le fafine talitonu. Taunu mea kutala na yai ali ya te. Taunu ia whamana mai ngā tili. Whamatala ni lotu pe ele ngāna paia. Upo tātu whaitau whanalomo ai nei tai. Me tu maua toi pe a te iero no rawa nei. Nei o whawau rawa. Amen. New Zealand, 12%. Ona ole tausanga te siba balulima. Da maliu na mai ai malo matotama I se fai ko pongo ai le la tani. I New Zealand nei. Ole mai ngana te siba balulima. Le mato tala no loma a matalo kai tala no ai mato. Ola no lo pro dei mata sanga no ola no pe pano foma. Ia mai ko ila mai na manuia. Te siba balulima na se yo o mali tausanga ni. Tu sa wa tol fuma lo tausanga. Talo no foma New Zealand. Yo o te foi na yo la wa si au mai New Zealand malo New Zealand o te le tau sama tu fuma leon a ole bafanga male a inga o lona tina I la ula pa mo le mau fa mau I lo tu wai ko e se a na alu uni se wa ilo nai o pe o le tele o lona ola o isa la ni la inga o mato tama ma o lo si le fia o ma po I la inga o lona ai nei se wa I le tele so na taimi se wa I vai sala ia o leisi vaenga. Na maliu, na fifio mele, na o maina ia New Zealand I tau sanga le. Sa mato wha kutu uma I papatoa I whale o fumona tāwita wha kuku. Se ia o ina maua lo ma o whale malo ai malo toa rua o ma mu esele. O na mawaya tuele o lisi vaenga o tu titi se lau tangata I lofo I whale o stoma tāwita wha kuku lea waitai. Ia, na whai wai lema fia sia ia mātua, a watu I mātua whale. No foi ko se si vai nisi vai aso ya o mo fo to mai ko patai a o mai lai ko patai si le to ko patai oi wa foi me o tupu e vai mai foi tala jo ni mal ya o mo foi ba na yo la fa le pena tala to ina nei fa pena fa yo ma pe no foi ya ko patai yo o tra penga ya ma u pe o mai foi ya ma u to mai ko patai fa pena la ko le fi wai ngol I me man na wai la o ia ni se fai tau sama. Sa fai masa sia ti Australia. Sa mo se agitai ni le o malo si sa fai mo fi ona fe avia. Sa mata o ma futa ma sa fai na sia ti le ya mata o fai au I Australia. To ina ya si me ona tae o to filau so filau le ngo le si fai au ia o sa sia se foi atu ele ia matu ko fe au ma futa pe ai mo fai na italo sang
Oi lo le fa ala e fai fe alo a o te lo tuma sili mai. O mai sila ma tu. Yo le tai o lo ma ni fa tai. Ma fa pe lai la val ma fa ma. Balitina e fe lo iso lo ai e me fia tu fa i ai ma ngai ai. Ia o ai nga lua fa tai tele la vai lo tu wala lo fa ma le tu fi so so ani. Ma le tu anga le lei. Ina yo matu ilo matu tin la ma fu sa i le ai se tasi o tau le ia sia tu sa tu wa sia pe mai pe maloloina ele ia se o tau no fata mala sa o tau wa sia tu na yo mata ai ngole tima mala ai ngole tina o le winga nga o le biasa yelo na o langa ine New Zealand ia na fa solo toila ia o la ile vai aso la e pole aso falaile na vilia tu ai ia fui mono tabita ma ta watu o le lo matua o a mata ona le tau sami o fa solo ai atu o fa solo no malos le taimina na o fa le ma fa le lo lotu o te le i fa pe o te popole pe fa te ia o se tu langa na ma fa lo lotu ma o fai mai ia pau lava le mea tata talia tatu ta lia le finanga na le tua o te ta lia e fo ia u ye lo te mali ono le nei le tu wa u la ngona la ba le la va la ba si lo matua o le la va ta a beni tinga ai le mafai anda tau tar mai ono wo fa solo atual malos ai o te ta lia mal fia po le fe ye le finanga le tua o le na ia na tali atual o foi mo ta vita io le lei fa fa ia te o le tina ngaluenga ona o la fo matalanga le fai mai fa ia o le ata fa tu atu ta watu le au le la fa atu tu ma le au le lo lotu na ina ia ma wo ile pe se fa tu ma lo tu tele ia ndama tu aso fa leile na vile tu ai aso nai ai aso sa to la tu tala wo umbol so fu o le lo matu ia o le se matu me fai o le sa pe ia ta wa ia mo lo nganga ma sa o te lia ma fa le pai mai o le tu ai wo fa ko sa ia le tolu wa so le na vai ai to ta watu sa ta mo fai lo e sa ili va veni a wala ia o mai ia va veni usila pita ia ne fai ia tu tam fai wo fa le tonu mai me wo fai ia poloka ine ni usila wo mai to fa sala fai su mai ia ngo fa tan malo fa sala na le to alua na mo ai misia ia tam fai ya la fa na mai o na to mo lo no ile sa farai a wo mo mali si to lo sulu ayo atu fa le atu ba la vale aso atu ai to sal fa si silama wo cancel the flight o no mo fa be la elo wingo la no tu pu ya te wo le mo so ba no le termina mai ale fo to mai la vale la so atu to yo fa le to uso mai le so fa le sto na fa to mo lo ba no mo mai lo ile ba mai lo ine to fa anu fo sala ile si fitu aso yo o le umana lo fa pui mo lo fa sala fa to sala mai lo sto na o le fa yo la na o fa na wa le umana si le fi ni si mo le mau to wa umatu to se fulu al fa na tolu tama ai fitu teni o fa na wa na fa na wa ma to amato fa na e fast food ma fa o fa naua matou fa ma great grandchildren limas fulu matas ia o le fa inga au ta mai ti o tupunga mai le neti na mali tama bo fai langi fo langoi e matou te mo le toi pele fa ma lo longa mal fa te se ngai lo matou tina ona ile I lava sa matou ngaluenga na fai mo ele I tai umona te tongi na matou ai talafu lo matou no fo ai talafu pe ia ti o le tina ai malia lo loto malia lo finangalo I se mea o mamato mo fai o se mea o ia mato mo fai o le ala le fa ma lo to fa mo le mole lo mato tina fa ma ngalo mai mato le fa na pe a fai o gaini me fa le to no tatu ba ai sa wia ina al e manuia la malanga o lo tatu no fo anga la vale o fa mo se mai mo le le nei tu la fa tai te le la volto ina mali la nei ta o le sefulu pasene leve vesi el tatou atunu I Samoa ia le tau fa marmalama atu le molimomomoa
ina ua mātou mua ina sia le futuinga o le whai tutoa o le elisa o le kalesia mātou te whaatulou. Ina ua tāla ho ipui le malu marusa le sunga le toina man pa ia le kalesia ai whaulu whare mai tina mari ule mātou tina e whapea ai ngana lua whaafetai tele. Whaafetai lau sunga le toina man whatua pa ia le kalesia ia mo le talaina le maru au atu e sauninga o le mātou tina. Yo vai ia e lofa mai ia te au. Wa upu ngā ua fole o umata a toa mula ua nganga ma lo manapa. I le ti ngā a ua wha umalo ola i le whanoa noa ma au tau sanga i le mapu ti ngā ua wha vai nai lo malosi ia uang sala ma ua le ngase foi o uivi. Whatalo whatu pai le lau tātou tāpo inga. Lau sunga le tau le sauninga, sunga le toi ina lo sina pawai, e whapea foli tua. Whatalo whatu foi lau motofi, lau sunga le toi ina malologa, sunga senara, e whapea foli sunga le toi ina ia aile patea, e sunga i whai fe au mawa, malo le soifua manuia. E popo e ale taofi, i le waa ai atu le wha malolo umai le pa ia lau fui ngarwen, e maiso sunga i toi ina, ia ona o le amana ia ina le wala au pa ia le tua le mātou tina. Pa talo fatu pa ia le kalesia, i ona tupu mona e, le loa, ia le malosi fo i le ngarwen. Nisi o wo, a inga mai masani, ia vea le suafa manu malo Yesu Kristo. O le na whaato ila loina le maliu ma le oti le tunga mau. Ai soifua mai, e ala tuai le whaatarofa, ma le whaalolo tele. Wa mai ele tele mori mau, alo mātou tina i le aso wharaile, pe le lotu whaale ainga. Ia o nisi leo tātou whaafonga iai. Walau si le fia fo ile me sa wailo mātou tina. Sa whaamatala fo i fo i moana whaosol ma fo angol whailua inga le to ina ma le loma tua. Ia la o le to e la sia le vaena. Ia la mātou tina pe o na si le fia. Ia na au whaafonga. Ia mai lava le fio anga o vaisala. O ile a fio le tupa au mo le ngafu. Ia o le alo li. Ia whaapea fo i safune mtau niu. Ia na whae poi pātura ia fui mono na o ia whalafua. Pa ia la inga sa whenui vama le latu tama. Polo pui le ngā matua ma sa tae le ava. Ia whapea fo i pa whalea lili ma tawangan SS. Ia o i tuia le mātou tina. O le mātou tina pe na mori mawina le totele. Hai mai nisi o se tina e sa wā. Ai le sa wā le mātou tamaa. Ai whai mai nisi o le mātou tina e lofa, i le isa sā lava lātou. Nā o le atua lava si le fia mea uma. A lau mori mau. E le sā wale tina, ai le leo lana ote. O le ote foi le lawatua, e mix. E le taimi pe e papa le alole, o le ote le lomtua. A o le lofa. Le aia se tina o le lolangi e mai se tonu de kalesia e le iei se lofa. O pe le ngā so se tina o whanau ma ainga. Le whapela na le mātou tina e lofa i ai mātou. A o whaiwai o le tina. O na whaarupenga o le tina o le ola. O le tadita. O le puniola. E labi matinga ia pe a whea ngai ma popo ngā whanau. O le tina foi e le popole lo nola. E le manu i tupe. Ai pui le ola la na whanau. O te whaatu saina i le matua moa tulou.
e o fala na tolo ina e au ni ti mu ia e pe sa tia in yo la to fili le lalangi o se tala sa tupu o se mea sa tupu au ti le telo isi mori mori atanga te ia ai le mori mau le aso tina ia o fa o tina tina le ala mori mau o te mori mau a te au le mea na tupu ai alo mori mau lea e manino ai le mea le lofu fa tina saya ma ua ma sia u fari fa ile matu sa matu no asu ile matu falita vale la usu nei asa ye mo rolo to fo ia so ia la mutang o na sa lola iluna ya ai no fo matu tina langa mo fala fo ia saina o masa sai turo ai no fo mal matu tamatu sa ile matu ta vale o le valiant aso na ta vale la po ala va petai le ti tel potu le fa la po ta vale aso valiant wa o le sa engineer aya te mi te malo vale ta lote me te le yo yelo mamlam sa ele sua ua diki mai la lo matu ta vale yo no tong faile tong fit o le mole pampa fo ia so sa tu pampa na pambule dunga le siaki ia so ia o ina sa fa ngaia tala ia se uma pa o do le ta vale luma tu e mal pampa mo do le la fai a wa ia fa pese ma fu e wa mata no watu ma do le ta vale a lo tino a tola wo i la lo le ta vale na ma muru le siaki e wi fo i la lo ta vale ia o lo fat sa fai musiak wa maku ia le ta vale ni ta mile na la pa bai melo tina esel mele tu ta mo i mai le fa re wini le tala o le ta vale ma au ta felo tina si o te pulo ai fa lunga o tau si lunga ta vale le fai ia e tu lo tamata mo melo tamata fai le fai la o atu mo le lua le fa suru i lalo ta vale tau fai e le ai la al tami foi le la falo wa aruatua o umre maros ia ona fa tai sai ole lo mtuoi io matu tua oi al matua oi pa langi mal maor io tamo e mai le fa fine fa futi tino mai e na vai ia dia mala le maor e fia mo se la ve so le lomba le ba udi le se sia ki ko ka mo le se fale la o le se finga wala fa nga lu nga ka ma ai o mele ma sia ki ko sia ki ka ba ona ma faile na o sia ki dunga ka ba e aru dunga ka ba e ku ko mal ta ba le fu mu ye male ambulance sa vidia la to o le ngale tala wa mo le ola o sa va di male tu no sa fa fo mo sia ki ya ia o mo o tangi se o tina e tuana matu fale ua leanga umia o na tino o vai le winga le tala ele manu de tina io na lima mo na vai mo na maros o ia no o lai la o ia fo o to lave ia o le la aftatina o yana le ato le tos ai si le fia le tua a le ato le fatini a al fatu ma le loto si le fia le tua o ia le kalesia lau sunga le toina le asa se faiva mal mau te le fale tonu le matu tina sa sia tu lau sunga i taimi ele o mai o malos se i o lava na ngas ele o mapu lava le sia e ai taimi e ngona ile matangi le i fatinga le lo matua ele o fifi au a o nisi al fana ia o te fatu e sia lau sunga lo sina e tu sa fo ia tu langa ele toi ile lo matua
ia o le naunau lava le whanau ina o lātou sabawari i le alo le hami o tonu ai whaatumu le whaalola whaafetaiteli nisi fo te akono sa sia siatu ia malo whaafetai whai lava le whingalo le tua le alava se nau ta inga lau sunga le to ina le whali tua mpa ia le kalesia e pule le watua lo tu soifua ma le mātawala ai whaafetai le tua ni tau sanga i tele iwa sfuru ma le fitu tau sanga ono masina o le aso lua sfuru wha iuni le tau sanga afe iwa se lau lua sfuru ma le wha o lona tau sanga wha nau lea ma liu le mātou ta maa ua var sfuru wha na tau sanga a le mātou tina ua iwa sfuru fitu tau sanga ia silsila la tātou le whanau iwa sfuru fitu tau sanga o polongo le tātou tina ia manatua a o onga le lei nisi whapea ia pule lor tangata o umalitina e le o le finangalo le nao le tua a umali soifua le tina wha au au e whanau mbea sa le lei sa whai tina ia whapea fuli tama whato e se le kalesia le a hui se lewa sa si le nei aso ia mai se fo le matu tina ia o le atua tātou fudu wha iai ia e mangaloi sa mātou leo. Mai tamai te usu pes. Sei, so atu pese le al whanau ia. Ia tele lau sunga le toina, ia whape whoro busenga, la whengai le iasu, whaafitai.
mo le atu fa fa tele lo fionga fu mo no fa pe fo to fine ya sulu mo mau matango fie e mane fo mo mau fu mo no a nga tele mo ta to mo malo wale fa tai fo atu to fa nau mo le pese o tatu talu sanga a sa unia le tatu tama pensione ya se nara Tanto famolalo il mole tuile il talo no mato tua fava vaui e fina ngalo ia mato i loa la o fio i lo suafa o le soifua pela a ua vema wala mato te ilo manino ilo ua lofa ele uma ele mawai e tu mau pea mo i mato e ui le fisui iai o le olanga le osai o le la to e ngoto atu sua mai o le tai o i peat o le mato lo o le aso mato te whana na wai o le aso mato te oti ai ai wa le whapena le tua le mato te tonu i lau fio i lau alofa ma lau whamaoni o lo e tu pei matangi olo o wa ao e whaalo mai pea ina ia mato mapu ma malo lo iai i le unga o mato au i le nei o langa. Mato te whaftai e uina le whaingo fie le nei tae ai le whapena o mato langona ua mato o mai ai. Le mato i loa le tele o lau foai o whamanianga i le nei tina i langona i pēr lo mato fia lo mato oli i lau fio. Le whailonga o lo alofa o le soifua whafua loa pe o na e foai mo ia. Mato whaftai i lona soifua o ngā. Ma le tele o mea le leisa ia whaia mo le manuia o isi tangata. Whaftai le whatu nei tuto le ua fua tele mai soifua o whanau ma whanau a ainga. Whaftai lana tautua i le ainga o le nuu ma le ka le sia. Mātou te whaftai lau tala le leisa whai matapa sao lana o langa. Mea le leisa ia whaia mo oe. Al whaftai sili le ri. O le whaole tangana e saunia. E le ngata mo le tinai ai uni. Ai whapea ia i mātou uma ma le laulangi o tangata e tautonu mo whātua tua i lau fio. Ina o toe soifua manu malo i le oti ma le tunga mau. Ma ua so mātou wawa noa i le manuia whātasi ma ia. Au mātou tālo whātu ese se i e lofa ma whamangalo ni ona se o na whale tonu. A wai le ilava se tasi sao la na mio i luma o lau fio ma lau sila whangati. Whamangalo fo i mātou uma wa wanga sala o taule o atu se vi inga i lo suafa o nei tele ina mātou whao mo i mātou lama. Whamangalo i mātou le mātou whātua tua i titi. Ia meise le mātou le whaalongolango mo whamoe moe i lau fio. O mātou te talo, o halawa ni o mātou whale tonu, alofa ma whaapale pale mai, whamangalo le i whonga lau whanau. Ora mātou te talo e alofa ma whaamawhan whana e le ainga lo te whaavau mau. O le no whaalo, e meisi fwoi uo ma au me mamai, mai mātou uma sa mafuta whaatasi ma le tina. Fwoi mai lau file mu e teite inai mātou le nei aso maso uma o le mātou wola, a whenga iai ma le tele o whawhita auli. Ia walawa nei o mātou langona, whai tio pe whameo pe mui ai tonu o mātou lotu. Ina o mātou tali tonu ma le whamaoni i loa lofa. E te whinangalo ina i mātou maule ola, ma maua tili ai lau. Talo ina ia ea o mai.
Ia mātou loa na ola tāpena pena mo le aso e o mai ai le oti. Ina ia saunia I mātou le maafutanga maafuta fia ma lau fio. Talo ina ia fo I mai le fia o le kirisimasi. Ia mātou mawai le oli whaatasi I lau fio ma lau whaoltanga. Ia lofangia I lātou o fia maua lau sosan. O fia maua se ao e whaamawhanwhana ona o le whenga I ai ma whaafita auli. Ai mai se o le maliu ma le oti le nei la maso. O mātou te talo te ia lofa ma soaswani I toenga o le mātou mawhutanga ma le whaamawai lo mātou tina. Ia whaamanaina, whaapaieina e lau anganga, lau au ona, ia mai se le upu e fola mo I mātou. Ina ia tupu le mātou whātua tua, le mātou wola e whaalangolango ma fie I lau fio. Mātou te talo ina ia alofa matalia mai le anganga o le mātou tina I ou au. Tā whimalala na whainga malanga I tutonu le ainga, ai mai se tono o le ekalesia sa angalue ai. Mātou talo ina ia maua sono no whanga I le mota e whaamvau e saunia mo ia, mai mātou uma e talitonu mo whātua tua I lau fio. O lea le mātou talo, tu I nātu whātasi ma le talo le tangata lava ia. Whaia I eilo whinanga le tonu, e aua o na o mātou so ona whātau anau. E ala ia Jesu le mātou talo. Amen. La tātou toe pese se lauonu sifuru. Se lauonu sifuru le viinga o le atua. La tātou pese ai.
o le launga i le atua le tamā le alo, ma le anganga pa ia. Amene. Maua le matua i le tusi whaitau o nei aso e pea na whaasino mai le tātou tusi whaitau aso. Luka alona tāupu mua mua, alona whai upo e whaas fulma le whao te toi whaitau ina. Whauta foi, o mai le leo lo alofa i au talinga, o na oso oso ai leo le tama i lo manawa, male oli oli. O au tū whale anganga o le nei aso e pea na whaasino mai le tusi whaitau aso, le au whaitau tusi pa ia i le laulangi. Tau masua sua le oli oli. Tau masua sua le oli oli, leaps of faith. Ia pe whapea fo i oso oso le oli oli. A tonu o le a manatu nisi. E whale whetau i le manatu whale anganga o nei aso, i se maliu. O aso to e sauninga, e whama vai atu i se sa pele i mafutang, o aso whanua noa. O aso loi mata e malingi, o aso e tangi u ai, e peo na tangi le tupo tāwita ina uoti lo nātali. Lo wātali ie apeselo mai, lo wātali ie, lo wātali apeselo mai, ta fia oti e sui ai oe. Lo wātali apeselo mai, lo wātali ie. O langona na, o le aso e nuti mo moi ai o loto, matangi whale whetau i la, tau masua sua, ia pe oso oso le oli oli. A matala e le isi whai whiau, le maliu le pūlenga sa whai le stau sanga, ai materi o atu le pūlenga ma le matanga aluenga, na whai le maliu, na iei e toi ina le matanga aluenga. O na tatofi le toi ina le pūlenga le, toi ina mai le pūlenga anoa maa na te saunia le launga po le uwha maa whanawhana. Ia o tama mātutua. O toi ina lea sa taitai fono fo i le si whai tau i le kālesia. Tama ia ua sila fia uma le tuspa ia. O na ia fisili atua i lea i le to ina o le alau tusi whaitau e whai ilau alau lamu. E whai mai le tali le to ina. Whaitau aso se tusi le tuspa ia. Ia o whai au la whai mai ua e mautonu. Ia ona whaitau leo le tusi. Ke nese mua mua lona taupu mua mua. Na whai e le atua le langi malalangi i le amatanga. E wha maisi whai ina umare sauni, whai atu to ina ia te ia, ai alo vale. E te iloa e leise mea tau oti nātu si ai whai taua. A tonu e whape nā manatu, o nisi le nei aso. E uno sauno mai le tamā sunga to ina o te saunia se la unga mo le aso le tina matua. Wai atu le au tua le aso, le whape le, whe tau i le lei. A wā o te tali tonu, e leo se aso whaanoa noa le nei. Mo le au whātua tua, ma le au kerisiano ua mawaa i le keriso. O le aso fia fia tātou te oli oli ai. Whai fwoi le simalio le mātou pūlenga, o fwoi na tofi e la unga, e zunga to ina le mātou pūlenga. Me sili mai fwoi le whai whiau ia te au, sa o tusi whai tau. Ia, o mātou, mai ane le tātou au fia o tanga, whai whiau mosi. Hale lo tele tus pe tau sa al tus faitau. O fa tu faitau le nga luenga tolu mata bu mo o sfulu. Na ia ile tala le fa malo ina pe teru le pipili no atu le malu malu ino uma le pentecoso. Mai le faitau ia tau. Ele se me tau oti lo tus faitau. O fa tu uso. O te le la uma ile oti. Au te la uma ile ola. Le ola le ile swafo Yesu Keriso le Nasareta, le na vatu e Peteu le pipili ina wa aisi se mea alofa mai Peteu, e le aiso a rio po sa oru, au le mea te o ia te o te vatu ia te oi, o le swafo Yesu Keriso i nasa valia. Pamei ua tu, ua oso oso, ua malolo ina, ua fia fia mo li odi. Na lato fale fa tasilea le malu malu. E tu se fai tau o nei aso, o se vaenga o le talo le kirisimasi. E leo wha mauina e maa reko po Ioane. O lo pa iai maa tai o a leha ua wha lau teleina. E le tusi a luka. A mata mai leo si tau langa o Sakaria me Elispeta la nā wā. O le unu ngā li ua maa tutua.
e whai mai e le ai se whanau ona e pāle tina. E pe ona taua foi e le launga le tamai le aswa nafi, o Maria o le tangata whātua tua. E whapena foi Sakaria le o staulanga mai Elisabeta. Whamai luka, sa mi o tonu i la ua i luma o le atua, o sa vali polo inga, ma tu la fono uma le li, e le matau le angaina. Io e so solo i le ainga, le whātua tua, ma le whalango lango i le atua. Awa e tau Maria, ia Elisabeta. O whawhine ua wala uina ma whaanga ina i le atua, awa fo e mātita. Awa e whātua tua i le atua. A lea ua Maria, e asi lana tau songa matua. Ina ua whaalia ia i rangi. Pe o io Elisabeta fo, ua whamanui ina i le atua. Ua whaunga ina i le atua. E whanau mai ai le teu teu wang. O le mua i lana tama, o le a whanau mai, o Ioane le pepe baptiso. E whanau mai a Elisabeta. O le whine ui sa le whanau. A le ua tau le ono maasina. O lona mai tanga. Me le angelu ya Maria. A wai le lawa se mea e tasi e le mawhai e le atua. Pei foi ona whai e le atua ya hana. Le tinata la vau e le whanau. Au atu i luma o le atua, ona pupo ngā, ma ona ti ngā, ile le aio se whanau. Na manatu ai e lia le o staulanga sili e o nā, ile whaianga ona te talo e memu memu. Au tau atu e hana lona lotu. E nau nau ina i manatu mai le atua ia te ia. Pe ona tātou whaitawina. Ua manatu mai le atua. Ma o le a whanau mai le tama ia te ia. Ua whamanu ia ina o ia le atua. O le tina ua tumu le oli ma le fia le almen whai. Toi tā pena le tama. Ua le alu le o singo le tau langai. Le tau sanga ma le tau sanga ma sani ai laing. Ua nofo le whali. Tā pena sa auni le tama. Mo le atua. Le atua na fo i mai lewa toi ofo i natu. O langona na. O le tauma sua le oli odi. Le mea na manao ai. Lewa whaia le atua. Ua whaafonga mai le atua. Whanau Samuel. Le ala ua toi fia ofo i natu. Mo le ngā luenga le atua. Ale tala sa whaitawina. I le tusi le tala o Christmas. Mai ua ofo alo whaatu Maria. Malangona i Elisabeta. E sa mea i e tutupu i tutonu o lon manawa se i tulo. Ma le tama o lo iai. E whalinga mai pe ua tāle fiti. A le pepe. Ina ua langona le leo le tina o le whaola. O mai tau mea e whaia e le atua. Whamai luka o Elisabeta. Ua tumu i le anganga pa ia. Ua nei loa ai. Leo le aso i fua mai ia Maria. Ma o ia whaamu ia ia Maria. Ma langona ai lona whatau wa. O ia sa tau na alu ia Maria. A leo ua asi mai. Ua si mai le whalasi na tau le tinare whaola. E asi ia te ia. Langona ia o mātua. Ua pasi atu le whanau. O le ava o le whaaloalo ma le loto maulalo. A wafa mele tala ina ua mātutua la tama. O Yesu foi le na alu ia Ioane. E papatiso ina o ia. E whamai Ioane. E aona e papatiso ina a e maliu mai e o ia tia. Le leo mātua e whaia whātaita inga. E muri ta iai le whanau. Whamai Elisabeta. Pe whape ea foi le nei mea. Ina ua sau le tinalo wali ia te au ni. Whauta foi. Wo mai le leo lo walofa i o talinga. O na oso ai leo le tama i lo manawa male oli. Yo ai le pepe le i whanau mai. O lo i le manawa na te loa mea o matautia.
mea o fofongia leo le a whaia le atua. O le tau fiofia ai. O ia ina fe o mai ma vapi api le no whanga sai ai. Ai o whai mai wala ngona i le speta. Le o sooso le tama i lona manamu. O sooso ma le uriuri. Ta ono masina i le manawa. I le tai ono o le taimi toi tolu ona masina. Aua ina i loa mea o le a whaia le atua. I lona alofa ma lona anga lei. Ta pena ai. Le whaola tanga. Whamele tusi a Jeremia. O nei o i loa manatu o manatu ai a te utou. O manatu i le manuia ai le malaia. O lo whetalai mai ai le li. E fo ina atu ia te utou le unga e iai le whamoe moe. Lau sunga le fonga le ka le sia. Lau sunga tu funga. Ia pole. Iunga fo ia fui maono. Ma le pa io a inga na lua. Iona tupu maono e. Pa olo foi mangafa. Tau i le tina matua ia iumu. E te inane foi lau sunga le to ina alo sina ma le faltua. E ia foi le ka le sia i paputoto nei. Sa fea ngai ma le tina i le ngaluenga le atua. O se wha manatu ma se wha mawhanawhana lea mo i tātou. O le wha moe lea. O le ola e wha vau a ta pena wha fine to anga i le atua mo i tātou. E ala i lona alo. O le a tātou ta pena e sauni ma wha manatu i taimi o lumu. Iesu ke riso na tau i le sa taulo. E tau masua suai le oli ma oso fia i le tangata fuatu o tua. I le to e whai ai aso wha penei ma aso wha noa o le aso fia. E wha moe whanau mai i le tala o Kerismasi. O Iesu ke riso i lona maliu malona to e tū manu malo wa tatala ai mutu atunga mau. Ua le to e whai ai manofuanga whanau noa au le nofuanga oli tātou te ui ai le malo i le langi. Awani tu alalo. Wani whātaita inga le lei le tina. Iana whautuanga e ola ai manu iai. Tātou le ainga ma whanau whaonga. Tātou foi le ka le sia. Tātou tau aveina pē manatu ai pē o ia. O te manatu foi ua le vanta pena le tina. Le mana sauni o ia e whelo ai malona matai. E whape nā lava manatu o nei tua a sina. O lātou ua nganga ifo. Le lao lātou soifua. E me se lava pe au ina whea ngai mo puapu ngāo le malosi o tini. Ma te o atu ni matana luenga ia pia sai. O lo iai le whai au maro lo sunga to ina ia vai toma. Te mile ua maro lo. Au lo whanga ina lava le ka le sia sa whai mapule le suru sa moa. Ma tu whawhilo ai le to ina ma fisili atu wa mai o e tama. Whamai le tali le to ina. O lo manuia lava i le lofa o le atua. A o au ua lewa na ofioti. Ioi, o le tangata matua ua mauti noa e leto e masalo i le ola e whaavau. Le wha moe lewa o mai e Iesu Keriso. I le tau mate e whapena foi le tina nei. O lona whātua ua mauti noa e whelo ai malona matai. Whai mai le whai upo e whāsuma 5. E manuia foi le whawhine e taritonu e tau nuu mea o whetalai mai ai le li ia te ia. Tau masua le oli. Tātou fia mososo. A wā iai le tina matua iai un. I le manuia e whaavau. Ia wha mai se masana ma whanawhana pele a ngango le atua mo i tātou. Ia te ia pervi inga nei. Ma ia o le whaavau e whaavau lau. Amen.
o le whailāunga o le nei tae au. O le nāla mai ai le whonga o le atua, ma le upu o le atua. Whamawhanwhananga alu tātou ta mai le langi. O le sunga i le toi ina, mai le pūlenga vai maunga i sifo. O le mtanga luenga a vai maunga. A o se alo ma se lupe whalele whasino i le kale sia i papu toi nei. O wala uina le sunga toi ina te whaia se upu. Le anga o isia whanau a le tina lea. O isia tangata mātua e au ngā tupulanga ma le tua a. Le sunga ia aila pātea. Toi ina mai sā moa peo na whafonga ina le upu. Sa o lātu whawhai lele i whanau a le nuku. Le ua wha lele o lātu rupe. O wale atua ma le tala lele. Ia ua whiaunga ma le. Wala aua le atua i le tina. Tala whia ngai. Le sā unoa i le tāi au nei. Me le mula atua i whaftai tele lau sunga le toa ina aila. Whaftai mo le upa mawhana whana. Lo tā pena. Mo le whaftai lau sunga le toa ina pensione se nara. Tā o sanga e peo na mōlia. Sunga i whai au whai au ngai ia i mua mara sunga le au au ia whata mawhutanga. Mo le whai tau ino le tūspa ia. Tai fo le sunga ia whaftai. Ia mo le mori mainga o le tātou tina i le tai au. Ai o sina whapoponga lai titi lava. O mori mau e tusa o le tina lea. Ia iuni. Ia ma le ngaluru e ai le kale sia ma le aulotu papu toi nei. Whai mai le upu ai e suu i le whanau a se petai. Ai tau lava o e ua saungia mo i la tau lea mea. E loo ta maa. O le upo Iesu ia kopo ma Ioane. Whanau a le uso maruia le tinau Iesu. O tama ua manatu e nai tu langa o le langa. Ma tofi ma malu o le langa. Ona o so o tanga wha le tangata ma so o tanga wha le ainga. Wa wane ma le manau ia Iesu. E nofo le si le tūtau matau o Iesu. A e nofo le si le tūtau o ngavani. Tali Iesu. E le o sau pisi nisi le mele na. O le langi e pule ai le atua. O le mea te nofo ai le langi. E whaasino e le atua. O le fe auto o tino le na a le atua. Tau lava o e saungia. Mo i la tau le mea e lo tama. Where we sit in heaven, in the kingdom of God, is not ours and even Jesus to decide. But it is for those for whom it has been prepared by my Father. E le to e tele se mori mau. Sa mori mau sa afi. Nisi o alo mo whanau e whasino le tina lea. Nisi o ainga mai e tau la lata i a ioni. I le family service i le asufraile. Le fo whaafafonga i se tasi o. I le nei tai au nisi o le whanau. Whalitua i a suru e whapea foi. Le fionga i a fuimono. Le tufunga tābita. Oa matamau a inga le soifua o iuni. Taunu mai le au lotu. O le isi le nei a inga o tangata mātutua. I le saufa inga papu toi toi. Le awao sina sa maawa aia. I nao na po. A oi na mafuta ma poto le kale sia. Elia. Elia lau whaalongo. Elia o tino e mamalu le saufa inga. Ata mātutua. O mātua. Na maua mai i le au rotu le nei. Ua whai langi le tuni ngāsia. O ta atitia i tia malae. O no le pule tasi le atua. O fui maono mai uni. O se mta fale tu maoti.
o le aulotu. Sa ngā lurua lo la tofi o le tia kono, ma le tamai a fui maono i le kalesia i papatoetoe. O se ainga sa malolosi i le ngā luenga, o iuni sa au wai le mafutanga atina, tono le aulotu. Sa fesili matapa iai mo so la fina ngalo. E ani manatu mani langono. E whaam ta fale ese mai a fui maono mai uni. Na whaavaina e le whanau. O e na whananau mai matutupu mai. Ia fui maono mai uni. Le mata fale a tāvita, na whaapupu, a o te mina e le whaasua whaina, ia le tufunga, e sua fale tufunga. Le mata fale a palangi ma me kita, a o te mina e le malanga i Australia. Le mata fale a Manaya Filippo Masuru, a ele malanga i Australia. Ia ma le mata fale a la au mo vai luanga, a ele maliu la au. O whaasinonga ia le tina i le whanau. O ala na whaatonu wholau ina ia le tina ma le tama. So i fua o whanau o mea sili e ofo ia le malos. Ma whao ngā ia le ola na o mai e le atua. Sa u whalongolonga pe ta ua sisi o tou. Te tasi o mea sa o mai tau ina i le tina. O le tele o taimi o te awhi atua i asi e singa o soifua. La atua e awe ala o mo le mautua o soifua le tamai a whimono. Po o le lawa o le tufunga i papatoetoe. Po o le fale o me kita ma palangi maangele. Po o le fale o la au ma vai luanga i miro moa. Po o le fale o manaia ma Filipo, a mani Filipo masuru i maangele. E iai ale mea o te mai tau e loto tina. E le ma whaila no nofo whaatasi mai. Fui maono, mai uni. O te sawa mo mawhau iai. Mai ola pea e lo mawhau e o mai le temini nei. E telea ina whaase e tua whainga le lo mtua. E whaase e se e tua ma au tafa o le to ina. La tele no nofo whaatasi mai. No mawhau lea. Po se whaato lunga lea fui mo. Po le almo whapea. Au o toi manat. O le ai yuri lea le tina i ai uni. I lana fui mo. O le tamaloa e te le tasiro na ngapa. Le au whaase. Whatua whai. Ai uli mai tua. Le whaamati e le fui mo. Le ava ma whaaloa. E tuilo na tiute. O le fale tua, e tua atu iai, le tamao le ai. O le tele au teimi o te awhia tua i, fale iepe o no tō laulauina. E le la ngona se leo iuni. Tele ina tala noa male to ina, saua. Ai pau ale mea o te loa iai uni. O le ata iuni. Le maua le leia e fumono, le tufunga. Pauleo le mea tā ua le moa le tufunga mai lon tina. O le ata. Le ata le pei e whaate tete. E ata lo lava peso i le tufunga i ne mato me maari e whai. E whawhangu mai lava lo maua whau le ata le aiuni. Ai leo se tina e la ngona se leo. E umana tala noa malta malto ina. O sa vali mai. E ngungu lava iuni. E whai umai. Kui maono tala. Te atala noa. Ia walua ia lua. Ua malanga le to ina. Ma le lo matua i Samoa. Malanga nisi o le whanau i Australia. Leo to e fo i mai pala. O suafa ia fui mono. Leo to e whaile mta fale. Peo na tu uai. Leo to e sea. Ia maliu fui mono i Samoa. Maliu le tina i nei. Aua tātou te whanoa noa. O tō mātua, o tangata ngā lulu e malolosi tātou o lotu. Ina ua whata o tō ria lo tō tina. I le whale o le
mai ta ile o mo tele no wa fe wo fo le fale o yuni I manurewa wa fe tau mo fa ne lava le lo matua se ia o lava ina fata o toria wa afu lo no soifua tele au te mea la tu lawa se singa o tele wa ai lo matua fa me lai le pot le fale le o yuni ia o te fo I mai lava o te fai tete e sori le pot o to ale lo matua a ni tangata ngā lurue ina ua le mo whaia lava o se mea le ngā lurue lea e tele au ngā o le tina e tele foi ana whao onga le lei e le ngata mo o to mo I tātou umalawa le sa tau whaanape le saunuanga ma le lenga fumono tātou umalawa e iau tātou lape na o le atua sila I mea tātou te sese ma tātou whaale tonua ai whaielo uleo fonga o le kāle siale e mo mori atu le mātou whaafitai tele wa leo la ngona iu le whaafitai ale kāle sia ma le aulo o se mea lofa na fwai le atua I ate o tou ma lo tou ainga se mea lofa fwai na fwai mo le tātou nu whaafitai mo mea uma whaafitai mo mea uma na o tahi ina mātou malanga atu sa moa le maliu o le toi ina ia o le nei awa noa muli atu ele whaafitai tele whaafitai lo la soifua ngā lurue soifua tautua tonu o le tātou nu soifua nao ngā mo le atua malona finangapa e ale le mafutanga I le kalesia sa nole sunga ia aila tau masua le fia o le upu le poto e sili atu le aso e oti ai e le aso na whanau o le aso fia o le aso fia pese le whanau whai mai o le langi e mānaia le mea le naia e no fia ma oli le oti o le tangata o le ele ua I le langi whaatasi ma le tama ia manuia le whainga malanga iun manuia o tau le whanau ia mao popo pea ma so o tau au pea o tau le whanau maha o tau whanau a o furi tua mai le tina ia iun la tatou whai u le pese e lua se lau tau se fumatasi
o le whanua maliu i papatoetoe, le a whaiu i ai tātou sāminga, tātou kitala. Wha umai la ua fiole nei aso le li ie, taitai i mātou, le nofanga mau ma le ori sanga tu mau o lo mātou tina. Mātou te wha mā vai na tu ina i folo na tino, fo i atu le nganga i la ua fi. Taitai nei mātou lunga o mawala o le au ia, le alofa ma le anga le leo la ua fi. Lo suafa Yesu o mātou wala au atua nei. Amen. Wala au atu si o tātou tūtūlai, ya o mori atu le tino tātou maliu, tātou tina.